الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. Лераме вежарий, йижарий, тахана 17-гӀа февраль ду вайна, шинарий де, 2026-чу шеран. ТӀаккха тахана суьйранна вайна бутт гина хӀума хилахь, иншааллахӀ, кхана мархи беттан хьалхара де хир ду вайна. Тахана шаӀбан беттан 29-гӀа де ду, тӀаккха тахана бутт ган хьовсур ду вай. ТӀаккха вайна гина хӀума хилахь, кхана мархи беттан хьалхара де хир ду. Ма тахана бутт ган аьтто ца балахь, кханалера денца шаӀбан беттан 30 де хьала а дуьзна, кхана Ӏийча, 30-гӀа февраль хир ду, еарий де, еарий де тӀаккха хьалхара мархи беттан хьалхара де хир ду. Амма тахана вайн бутт гахь, иншааллахӀ, кхана кхаарий де мархи беттан хьалхара де хир ду вай. Амма иза тахана, иншааллахӀ, сарахьо хуур ду вайна. ТӀаккха мархи бутт бохуш, кара бохуш бусалба стага шена цхьа тидаме эцча, цхьадолу хӀуманаш цо дича дика долуш долчу хӀуманех къамел дан лиъна яздо вай хӀара, дукха даха ца деш, иншааллахӀ. Царах уггаре хьалханиг ду ният шен карладаккхар, ният шен цӀандар, бусалба стаг даима хила везаш ву ша деш долчу хӀуманна тӀехь шен ниятана тергам беш, шен ният даима нисдеш. Цундела дона мархи бутт бохуш, иншааллахӀ, дона вай массеран хила дезаш долу ният, цӀена Делан дуьхьа дона марха кхаба, Далла муьтӀахь хила оцу баттахь, Делах кхерарехь дона са вала, ша еш йолу муьлхха а йолуш йолу дона дика Ӏамалш дона цӀена Делан дуьхьа уьш яр дона, и Ӏамалш я ният хилар, и мархи бутт Далла муьтӀахь хиларца, оцу мархи беттан хан ден яр, цуьнан денош, цуьнан буьйсанаш дона, дийнахь марха кхабарца, буьйсанна ламаз дарца дона, иштта дона дуккха Дела хьахаварца, Къуръан дешарца, шен аьтто белахь дона сагӀа даларца, дерриге и нияташ хилар дона, тӀаккха ша дона и Далла муьтӀахь хила аьтто оццул йоккха дона, ял яккха аьтто болуш йолу хан йогӀуш хиларца, стаг велахь, зуда елахь дона, иза оцуьнца самукъадаьлла хилар, цуьнга сатесна хилар. ТӀаккха шолгӀаниг иза дона цӀена долуш долу тоба дар. Тоба вайн ма хаъара массо а хенахь важиб ду. Даима тоба деш хила везаш ву бусалба стаг, зуда. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен хьадисехь, цхьана хьадисехь дийнахь ша 70-за тоба до аьлла, вукху хьадисехь дийнахь 100-за тоба до аьлла. Иштта дерриге и хьадисаш дона цӀена хьадисаш ду, уьш цундуьхьа дона мархи бутт бохуш тоба дар. ТӀаккха дона ша мел лелийна долуш долчу вочу хӀуманан дохко валар, и хӀуманаш юха ца леладан билггал ният хилар, царах гена валар дона. Дерриге и хӀуманаш, иншааллахӀ, тоба даро дона кхидӀа долуш долу Далла муьтӀахь хилар атта до бусалба стагана. ТӀаккха цундуьхьа дона къаьстина хӀокху мархи баттахь дона тоба карладаккхар дона, оцу ойла яхийтар, кхийолчу хенахь, массо а хенахь и важиб делахь а дона, амма хӀара санна йолчу хенашкахь гуттара а вай тидаме эца дезаш хӀума ду иза. ТӀаккха иштта юкъаметтигаш телхина меттиг белахь дона, даьлла дов делахь, цхьа юкъа йоьлла вас елахь, я дина зулам делахь, я йина харцо елахь дона, дерриге и хӀуманаш дӀанисдар, юкъаметтигаш тояр, бусалба наха шайна вовшашна юкъахь уьш къинтӀера бовлуш хилар. ТӀаккха дона зулам динчо дона шен зуламах и дӀацӀанвалар, шен бусалба вешин, бусалба йишин хьокъехь, я шайн харцо йинехь, и хӀума нисдар. Я дона цхьаьнгара бакъо йоцуш хьадаьккхина, я левина хьаэцна, я муха делахь дона, цхьана агӀор рицкъ делахь дона, цхьа даьхни делахь, иза шен долчуьнга иза юхадерзадар, цунах дӀацӀанвалар ду. Дерриге и хӀуманаш чӀогӀа коьрта ду дона, асхьабаша, Дела реза хуьлда царна, олуш хилла-кх дона, тох цхьана цхьаъ дона мархи батте вала ваьхьаш ца хуьлура дона, бусалба стагца дона телхина юкъаметтиг йолуш. Иштта дона царал тӀаьхьа баьхкинчу дика наха олуш хилла даима. Цундуьхьа дона бусалба наха вовшашна къинтӀера бовлар, вас дӀаяккхар юкъара, юкъаметтигаш тояр дона. ТӀаккха кхечарна юкъахь дона маслахьат дан аьтту болуш цхьаъ велахь, цо цу тӀехь ледарло ца яр дуй, нахана юкъахь маслахьат дар, церан юкъаметтигаш тояр дона, уьш чӀогӀа дона коьрта хӀуманаш ду уьш къаьстина мархи бутт бохучу хенахь. Иштта хӀокху мархи баттахь шен Далла муьтӀахь хилар цхьа низам хӀоттийна шен ханна хьажа-хьаьжжа, балхахь велахь, я доьшуш велахь, я некъахь велахь, я могуш воцуш велахь, дона, я цхьана хӀуманца, дона, цхьана балхаца мукъа воцуш велахь, шен хене хьажа-хьаьжжина, ша хӀун дийр ду хӀинца мархин дийнахь, марха кхабар хилла ца Ӏаш, дона, кхин а шега хӀун диканаш далур ду шега, муьлхачу хенахь аьтто бер бу шен Къуръан дешар, масалан, шен цхьа программа хӀоттаяр ша шена, шен цхьа вирд хӀоттадар, Дела хьахавар, дона, цунна шен цхьа программа хӀоттаяр, сагӀанца, дона, Ӏибадат дан аьтто болуш велахь, и сагӀа далар. Иштта, дона, шен хан, дона, цо билгалъяр, низам хӀоттар цо ша шена, ша шен низам хӀоттийна, оцу тӀехь дӀавоьдуш волчу бусалба стага сов дукха, дона, сов боккха пайда оьцу цо, дона, мархин баттахь, дона. Цхьа хаотично, гӀазкхийн маттахь аьлча, цхьа иштта а доцуш, дона, шен цхьа хан билгалйина, дона, муьлхачу хенахь мукъа ву ша, мел хӀун далур ду шега, дона, хьажа-хьаьжжа. Иштта буьйсанна а, дона, шен буьйса муха екъало шега, муха денъяло шега иза, Ӏибадатца, дона, мел ламаз до ша, мел Къуръан доьшу ша, мел Дела хьахаво ша, дона, иштта, дона, дерриге а хӀуманаш хьажар дуй цаьрга, дона, шен хан, хӀокху шен ханнан чӀогӀа сутара хилар оцу мархин баттахь. Шегара хан лачкъа ца яйтар цхьана хӀумане дуй, къаьстина, дона, хӀокху телефонашка, дона, цхьа чохь цхьа хан йой ас, мархин хан йойуш ву со бохуш, дона, цхьа хьекъале доцуш долу хӀума ца леладеш, шена пайда мел боцуш йолу хӀуманашка хьоьжуш, YouTube елахь, кхин елахь, массо а чохь, дона, цхьа а маьӀна доцуш. Шен хан, дона, Далла муьтӀахь хиларца денъяр. Вай яй езаш хан яцара, хьовха, дона, вай чӀогӀа, дона, гӀодаюкъ йихкина, вай денъян езаш хан ю-кх иза, дона, мархин бутт, дона, иза Далла муьтӀахь хиларца. Къаьстина, шен аьтто белахь Къуръан доьшуш, чарах велахь, деша аьтто болуш волчарах велахь, дона, Къуръан дешар, хӀунда мархин бутт вайна ма хаъара, дона, шена чохь Къуръан доьссан бутт бу хӀара аьлла, Дала билгалдина-кх иза, Къуръан доладалар боху маьӀна ду цуьнан, дона, нийса дашехь. ТӀаккха, дона, и Къуръан дешар са даккхар шегахь, къаьстина, дона, цунна шен цхьа программа а хӀоттийна, мосазза доьшур ду ша, мосазза чекхдоккхур ду. Цкъа делахь, шозза делахь, кхузза делахь, кхин а дукха делахь, гуттар а дика ду иза, дона, шен хан ларъяр, шегара цхьанна хӀумане, дона, шен хан лачкъа ца яйтар. Иштта дикачарах ду, дона, мархин бутт карабогӀуш, шена оцу мархин баттах, цуьнан ахкамаш, дона, шена оьшуш долу уьш, дона, лахар, царах, дона, долуш долу Ӏилма каладаккхар, я, дона, гулдар, марха догӀуш долу хӀуманаш хӀун ду, дона, марха, хӀинца тахана керла юкъадевлла хӀокху заманахь, дона, хӀуманаш муьлхарш ду, дона, хаттар, иштта цхьайолу агӀонаш лахар, дона, интернет чохь елахь, дона, телеграм чохь елахь, дона, шена пайдехь долуш долу Ӏилма дешар, я, дона, цу хьокъехь дӀаяздина долуш долу къамелаш, хьехамашка, дона, ладогӀар дуй. ТӀаккха, дона, мархин бутт, дона, карабогӀуш, вайна оцу мархина вай шовкъе деш долуш долу хӀуманаш, цаьрга хьовсар, царах дерг хӀун ду, уггаре хьалха, дона, пайхамара шен хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьккхина, мархин бутт карабеача, дона, ялсаманин неӀарш хьайоьллу, мархин бутт чекхбаллалц царах цхьана цхьа неӀ дӀа а ца къовлу, иштта, дона, жоьжахатин неӀарш дӀакъовлу, мархин бутт чекхбаллалц. Царах цхьана цхьаъ хьа а ца йоьллу, шайтӀанаш дӀа а доьхку бохуш долу. Иштта ша мархина шовкъе веш долуш долу хӀуманаш, дона, хаар, оцу мархин бетта, цуьнан дозалла довзар, дона, цуьнга ладогӀар, и санна болуш болчу хьехамашка ладогӀар, дона. И санна долуш долу хӀуманаш марха кхаба шовкъе веш долу, атта деш долуш долу хӀуманашах ду уьш. ТӀаккха, дона, дуккха а хеттарш хуьлура, мархин бутт герга беача, дона, иштта шен хӀусамаш кечъяр, иштта марха догӀуш, мархин бутт карабогӀуш, дона, хӀусам кечъяр муха ду, дона, цунах дерг, дона, иштта хӀун ду бохуш. Иза галдаьлла хӀума а дац, хьалха цу хьокъехь йолуш йолу фатаваш уьш, дона, вай церан гочдеш яьржина уьш, цхьа эрна йолуш йолу, тӀех йолуш йолу харжанаш еш, цхьа и хӀума леладеш ца хилчахьана, дона, и хӀума марха бутт карабогӀуш, иштта цхьа берашна и дагахь хилийта, царна и довзийта, уьш а, дона, шовкъе бар а, дона, марха кхабар. Иштта, дона, цу гӀуллакхана хӀусамаш кечъярх, дона, цхьа а галдаьлла хӀума дац, амма вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? ХӀусамаш кечъяр, дона, маьждигаш кечдар, дерриге а уьш уггаре хьалха хазачу Ӏамалшца кечъян дезаш ду уьш, дона. Далла муьтӀахь хилар шегара гучудаккхарца, Далла муьтӀахь хиларца, дона, оцуьнца кечъян еза уггаре хьалха. хӀусам. Иза дицдина леладан ца деза кхидӀа дерг дона. КхидӀа леладарх цхьа галдаьлла хӀума дац, амма хаа дезаш дерг дона, хӀусам кечвар. Уггаре хьалха дона, Дела хьахаварца, Далла муьтӀахь хиларца, Далла деш долчу Ӏибадатца дона, цуьнца кечъян езаш ю вай хӀусамаш, вай вешан. Цундуьхьа дона, иштта берашна дона, и хӀума кечдарх дона галдаьлла хӀума дац. Цунна къаьстина кегийчу хенахь дона, жимачу хенахь цхьа Ӏийда догӀуш, цунна беш хила болуш болу кечамаш, иштта цу гонахьа хила долуш долу цхьа и Ӏамалш дона уьш, къаьстина цхьа дагахь дуьсуш хӀуманаш ду уьш, тӀаккха эцу тӀехь бераш кхиадар дона, бусалба динан уьш шовкъе беш, царна и деза долуьйтуш дона, деш долуш долу хӀума иза дикачух ду дона, вай ма-аллара, исраф долуш дона цхьа сов харжанаш еш, и хӀума ца хилчахьана. Иштта тӀаьххьара царах дерг а дона, цу мархий баттахь Делах кхерар дона шегахь Ӏадар, гулдар, цу тӀехь савалар. Далла Ӏеса хилар шегара дӀадаккхар, цунах дӀацӀанвалар. ХӀунда мархий бутт дона, иза и кхабар, иза Дала вайна парз дар дона, цуьнан Ӏалашо Дала оцу мархий аяташ дуьйцучу меттигахь билгалдина-кх дона, «لعلكم تتقون», шу Делах кхерийтархьама аьлла. Уггаре йоккха йолуш йолу Ӏалашо дона, иза вай Делах кхераргахь садовлар ю оцу мархий баттахь. ТӀаккха Делах кхерар тӀехь са воккхуш дерг Далла муьтӀахь хилар ду, Далла Ӏеса хиларх генавалар ду. ТӀаккха дикачу наха даима хьалха дӀаяханчу заманашкахь доӀа деш хилла: «Я АллахӀ, мархий батте даха ахь тхо, мархий бутт тхуна маьрша а бе ахь, оха цу мархий баттахь еш йолуш йолу дика Ӏамалш, уьш тхоьгара къобал е ахь». Сийлахь волчу АллахӀе доьху вай, цуьнан хаза цӀерашца, цуьнан дуьззина долуш долчу сифаташца дона, цу мархий батте вай дахар, и марханаш кхабаргахь вайн тавфикъ далар, вайн цу тӀехь гӀо дар, вай цу тӀехь сутара дар, тӀаккха уьш вайгара къобал дар, цуьнца вай декъал хилар дар, ялсаманица толам баккхар чарах вай дар, жоьжахатех хьалхадевллачарах вай дар дона, сийлахь волчу АллахӀе доьху вай, Ӏазза ва джалла. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.